Ngā kōrero ki ngā manuwhiri. Nā Matua Te Hira Moana Wharenui ngā kōrero. Tēnā tātou katoa. The following examples of how to mihi ki ngā manuwhiri are compiled and composed by Matua Te Hira Moana Wharenui for the purpose of whānau and friends to learn with knowledge of upholding the tikanga or protocol of the marae and to respect and to be humble at all times to traditional practices. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. He kōrero whakamāramatanga mō te manuwhiri. I tētahi rangi i noho mai māua ko tōku matua a Tamahere ki te kōrero mō tēnei mea te manuwhiri me te manuhiri. I kī mai a Tamahere ko te kupu e rere haere ana ki roto i a Tainui, arā te iwi o Waikato me Maniapoto, ko te kupu manuwhiri. Ka pātai atu ahau ki tōku matua he aha tōna whakaaro mō te kupu manuwhiri. Ka tīmata ia ki te wāwāhi i te kupu manuwhiri e whai ake i raro nei. Manu, bird. Whiri, to fold, a bird has to fold its wings upon its back. Heoi anō, anei ōku nei whakaaro mō ngā kōrero o Tamahere. Ko te manu, arā, he manu. He uri nā Tāne. Ko te kupu whiri, arā, ko te manu e whakawhiri ana i āna parirau ki runga i tana tuarā, i te wā e whakatau mai ana ki runga i a Papatūānuku. Ka whērā te āhuatanga ki ngā tātou nei iwi manuwhiri i a rātou e whakaeke ana ki runga i te marae. Ka whakawhiri i ā rātou nei ringaringa ki muri i ō rātou nei tuarā. He mea ōrite ki te āhuatanga o te manu e whakawhiri ana i ana parirau ki runga i tōna tuarā. Nā reira ka karangahia e te iwi he manuwhiri, he manuwhiri tuārangi. Ki ētehi atu iwi, he manuhiri kē te karanga. Kāre au i te mōhio he aha te whakamāramatanga mō te kupu nei te manuhiri. Ka waihotia mā rātou te iwi e whakamārama. Nō reira ka mau tonu ki ngā tikanga o Tainui waka. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Engari, ko ngā kōrero mō te pōwhiri, he mea whakamārama mai i te iwi o Tainui, ara, ko te kupu pōwhiri, ko rātou ngā manu o te pō, ngā manu o te ao wairua. Ko te kupu manuwhiri, arā, ko rātou ngā manu o te rā, arā, ngā manu o te ao mārama. Anei te whakamāramatanga o te taha wairua me te taha tinana. Ngā kōrero ki ngā manuwhiri tuatahi. I ngā waka, i ngā reo, i ngā mana. Koutou ngā manu o te pō, ngā manu o te ao. Piki mai, kake mai, whakatau mai rā. Whakatau mai rā ki runga i te papa nekenekehanga o ngā tūpuna mātua. Whakatau mai rā ki mua i te tupana whare e tū nei. Nō reira haramai, nau mai, whakatau mai rā. Ngā kōrero ki ngā manuwhiri tuarua. Tokirima ko te ata kōrihi rā ko te manu. Tino awatea ka ao, ka ao, ka ao te rā. Whakarongo, whakarongo ki te tangi a te manu. E wawā mai ana ki roto i te wā nui a Tāne. E tangi ana i tōna tangi e karanga ana ki a koutou kua whakaeke. Piki mai, kake mai, whakatau mai rā. Koutou ngā manuwhiri tūārangi, ngā manuwhiri o ngā waka tūpuna kua whakatau. Haere mai, nau mai, whakatau mai rā. Ngā kōrero o ngā manuwhiri. Anō rā, ngā kōrero o ngā manuwhiri. Tuatahi, Karanga mai, karanga mai, karanga mai rā. Mihi mai rā ki ngā mātāwaka kua eke. Mihi mai rā ki ngā kārangarangatanga kua whakatau mai rā. Kua tatū nei ki runga i te papa e hora nei. Kua eke ki runga i te marae tupuna e mihi mai nei. Mihi mai rā ki ngā waewae tapu kua whakaeke, kua mauria mai ō rātou kawe mate, ki mua te tupuna whare e tū nei. Nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ngā kōrero o ngā manuwhiri. Anō rā, ngā kōrero o ngā manuwhiri tuarua. Wiriwiri kau ana te papa i te wā o te whakaeke. Kua rongohia te wairua Papatūānuku e takoto nei. I rongohia te karanga a wairua te tupuna whare e tū mai rā. Hikohiko kau ana te whatumanawa o te ngākau. E tangihia ana ki ngā tātou nei kawe mate, kua tatū nei ki mua i te tupuna whare e tū nei. Nō reira, karanga mai, karanga mai, karanga mai rā, ki ngā ihi tapu mana kua whakatau nei, ki runga i te karanga o te rā. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia karakia tātou. Kia tau ki a tātou katoa te atawhai o tō tātou Ariki a Ihu Karaiti me te aroha o te Atua, me te whiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu, āke, āke, āke. Āmine.